Yiğit'le o iş tuttu iblisler. Fatma ile Evranos'u kaçırmışlar. Bana Fatma'yı göster! Fatma'yı göster! Seni geberteceğim. Duydun mu? İstediğin olmayacak Asborcan. Asla. Hayda. Yiğitlerim, kanımız yerde kalmayacak. Şimdi yanıp yıkılma vakti değildir. Şehitlerimizin intikamını alma vaktidir. Bu işin sonunda yok da olsak... Çocuğun olmadığı için çocuğun dilinden anlamıyorsun. Çok yakında bir çocuğum olduğunda öğrenirim. Yurt arayan bir obaydık, devlet olduk. Boyundurağa vurmak istediler, zincirlerini kırdık, yere vurduk. Yerlerin ve göklerin yegane sultanı Rabbim, gayret ise ona inananlarındır. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Gazilerim, kefenleri omuzlarında şehadete koşan korkusuz cengaverlerim. Kibir abidesinin yıkılışıdır bu vaziyet. Az sonra kopacak fırtınada sen de savrulacaksın. İmparator o civarda 8.000'e kadar asker topladı.